Nanjengoko abantwana bezikolo bengayanga namhlanje ezikolweni zaseNelson Mandela Bay, isikolo samabanga aphantsi Missionvale eGqeberha sivule iingcango zazo ukuba kungene abahlali abathwaxwe zizikhukhula. Omnye waba bahlali, uShimon Ferreira, uthi uvuya nje ukuba ekhuselekile engazukulala kwindlu edada amanzi. Ek is gelukkig die skool, die council het ek lees opgedoen. Laat ons allemaal moet zijn cijfers, dat onze kinders moeten safe slaan. Zo ik is gelukkig met dat. Ik zeg liever mijn huis, is alle jaren nog wel zoals dat nou is. Hij was gebouwd, maar tolles werken, de huis is klaar gebouwd. So which means, ons huis blijft erin, blijft aankomen. We hebben bij elke kamer is nat. Dat is hoe kom ik hier. But I thank God for the counselor that we have that has actually spoken to the school and their management, and the school has opened their doors to give shelter to the people so that they can come here and be safe at least and be very dry. Nangona befumene indawo ezikhuselekileyo kwizikhukhula bathi babethwa liphango umasipala akabahoyanga. Hayi minyaka le sihlala apha thina. Uve kusithiwa emveni kwemini bakhona abantu bebefumene ukutya okanye kwathi zange ndafumana kutya mna, iingubo, iintoni, ukutya, iintoni. Akho niks endandike ndayifumana mna kule minyaka ndihleli apha eMissionvale, sihlala some. Ukanti abanye abahlali abayazi ukuba baza kuzifihla phi iintloko zabo namhlanje ngokuba bafike amagama abo engekho kuluhlu lwamagama abantu abazokuhlala ithutyana kwesi sikolo. House is flooded there in Colorado Street. My shack there is flooded. And now I came here to fall in for the SASA thing. The councillor and his people say now it's full, the list is full. I can't fall in for nothing. So the municipality and the government, especially the government, must come to the party to come and assist our people. On top there's a place, it is called the bungalows. There are people from different areas stay there. Different areas, they have been put there by the municipality, by human settlements, staying in the bungalowhouses. But the circumstances there are so bad. Okwiwadi yekomiti yabahlali uLynn Casper uthi benza inzame zokuba abantu bafumane uncedo ngokukhawuleza kwesi sikolo. Ukwathi kufuneka zibe liqela indawo abantu abanokuthi bayokuxhoxiswa kuzo. The council has said that disaster management and all of other people, the relevant stakeholders, are in a joint operational meeting currently that will be bringing in supplies. Unfortunately, we don't know the quantity of the things that will be received and how many people will really be assisted. Like I said earlier, that like one of the residents said, her house is so flooded, but there is no, it's so unfortunate that you won't be able to get the relevant assistance. So we're actually asking if there is more people that is willing to assist us so that we can ask more and help more people that is really in the dire need. Ophuma kwikomiti yokhuseleko eNelson Mandela Bay, uLuyanda Lawo kunye noyintloko elibambela kwezokhuseleko uShadrack bathi eli candelo lizimisele ukuqinisekisa ukuba uluntu lukhuselekile. Ukuzilungiselela kwethu kubhetele and kube bhetele sifundile kwezi ezenzeke ekuqaleni, so asinawubethwa kaninzi nento enye, so sizilungiselele bhetere ngoku. Ndicinga uba ke singumasipala amaholo onke identifyiweyo through councillor bendawo zonke kwi-wards zonke siza kuwasebenzisa. Ilishwa ke esingenalo because kwezinye areas kusetyenziswa icawa njengoba usitsho, kusetyenziswa izikolo ezineclasses ezincinci and asikwazi ke udetermine into yoba kungahla kanti abantu abachaphazelekayo bayawenza umyinge weclass. Kodwa ke into endifuna ukuyitsho yinto yoba xa kufikelele kweso sigaba sento yoba abantu baya overflow into that particular building, sithi make sure into yoba sijonga i-alternatives based on i-information esiyifumanayo, because asikwazi ukuplana on the information esingenayo. Akukabikho mntu ophulukene nobomi ngenxa yezi zikhukhula kulo masipala. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo eGqeberha.